Mone? Rofo lobor kai mano ne? Naidi bagra, mutrui ni klai bung ka tong ha. Bini lobor kayamo. Ni sakhan no kaya chinung no lobor. 250. 250 khan kaimo. Pha pho kwrwi kha de. Pha pho kwrwi jakha bini. Chwng nang pho bung bai kau salainai. Ang nano video khunanai ta o. Lobor phayamo. Ang chauye khunuknai. Bo wngya horo mayung phaiye, wngya gondorio chini takhuk keha Ruktijoy ni swi somphang kaimo, pa somphang phayokmo, are are tini o pho lobor phayok phinangkha Gondori para, Matarbari block, panchayat khe Purbo Panchayat, Dokhin Maharani. Nai tongdi nang manphli ang phunuknai. Naidi spring rok bangma rw se nosto khe ha mayung thung bai, bolongni mayung bai. Mayung bai lobor phayokma nailai de. Phangha pho kwrwi kha. Nang nai tong de. Tongo ne? Rofo lobor kai mano ne? Naidi bagra, mutrui ni klai bung ka tong ha. Bini lobor kayamo. Ni sakhan no kaya chinung no lobor. 250. 250 khan kaimo. Pha pho kwrwi kha de. Pha pho kwrwi jakha bini. Chwng nang pho bung bai kau salainai. Ang nano video khunanai ta o. Lobor phayokmo ang chauye khunuknai. Phangha pho lobor kwrwi kha. Ekdom phang mayung bai nobol nosto khe, mon sakha nosto khe ola chi. 250. 250 khan. Hinkhe nwng bo 250 khan lobor kaimole nwng asa bura bukha tongha. Nwng ma puji bai khe nwng kaijami. Chwng khe burchuk bura knoi knoi bura bata maijao abono borsa khathoi aing bo chajaha. Bino bo twisa ha khe khebe kailaijami. Hinkhe mayung le tong jorao boni lobor 250 khan kaimo jaga o sakha mayung nosto khe khuina hala. 250. 250 khan to nosto khe khuina pai ha. Pha pho kwrwi kha. Sri. Hinkhe nwng luku, bro chini lukuni thani hinkhe sorkarni thani nwng chubachu le bwsa jora sai. Bole bra ki bra je sorkari mo song ha. Chubachu nangkhru thung hiye. Nangkhru thung hiye. Khe thamsa bo nosto wng ha. Hinkhe spin spa ses nosto wng pai ha. Mo habo kwrwi kha. Kwrwi kha. Je burchuk bura tanglaija. Sa siji gabo. Khe bura bata maimo keha bo chao, keha bo twi sao khe kailaijam se. Nok suk sa pho masa thi kaima ta. Mo habo kwrwi kha, khe phang habo kwrwi huk phai se ka ma to siyong le. Hinkhe nini mung khe? Joy Kumar. Hinkhe bo panchayat khe? Panchayat khe Purbo. Purbo Panchayat. Purbo Panchayat. Block khe? Block khe Udaipur. Matarbari block. Matarbari. To mayung tongmani jang bai? Mayung jang bo gondor saka tongkho. O jang bai de tong. Gondor saka bo. Naidi mayung pho oro san kho se. Nang nai nuk khna o jang na blong, bini khe jang na o jang na blong o se mayung tongkho. Ta obo bini lobo 200 250 khan kaimo nosto pa nosto khe khwinang paiye o jangna o ka tongo ta o mayung. Bo nini mayung thung bai lobor bwphang phaiyokmo bwsa khan phaiyok hala nwng bwsa khan kai? Ang labar kaimo khe 250 khan, 250 khan o te phang ba tongkho. Phang ba rokno phai pai khok se khuinai ang bo phang le phai ha. Hingkhe aro ni sio ang loan la se kaio. Kaimo pho loan la ha, 50,000 la ha. Arpho khorso kaiya hingkhe tukta tukta ang tangmai no kai ha. 80,000 khorso thang ha. Hingkhe nini snimung khe? Ani snimung khe Indrojoy Reang. Para mung khe? Para khe Gondori. Panchayat khe twi panchayat? Purbo Dokhin Maharani. Panchayat. Panchayat. Block khe? Block khe Matarbari. Block. Block. Hingkhe mayung le ro tongo hinle si tong porosto bai pho hat chalya. Roni porosto bai chalmo 5 kilometer chi se nai Maharani bai. Hingkhe porosto rok poro mayung tongo hin si tongmo se bang pho phai se nai phaiya. Age se lobor phai tongyo, to chini po to nani keha phaimo thokya te se chini ro mayung tongkhe te se chini taha chini Tiprasa rokni taha khoti khenai lobor phainai bagan rok nosto khenai mai rok chanai bo ye porosto rokno pho nwng ma hiye sanai. Sorkar rokno. Sorkar rokno ang sanchu sisa bo brang mayung mok maimo sai kho bai wang khe twi mai khe chanai hiye. Hingkhe porosto rokno pho mayung no phai pho nai phai tho jai pho khe phai tho hiye koijao. Khaksa.